Merci, messieurs. Bon voyage, dame. Жолдастарда жолдарына жайдың көк, мұңаз ба қайғысын олайдың көп. Сен өнердің адамысың, ақынсың, содан болар қуаныштан қайғың көп. Тұлпарлардай зулап өмір ағады, тұман айып жолдыз жанар жанады. Бұл өмірде ғашық еңкір болдым мен, сол бір ақын жүрегі. Sie befinden uns auf muslimischem Kriegshof, wo sind muslimischen Leuten begraben sind.